Kini, bɣiɣ kan ad d-iniɣ belli ad ssiɣeɣ ad résumiɣ amek tɛac tmeṭṭut taqbaylit, ma ṭṭfeɣ la génération n yemma, neɣ la génération n setti, d tilawin isakrifyin ddunit-nsent, isakrifyin temẓi-nsent, sakrifyin axaṭer on était sous la colonisation française. Après la colonisation française, yella-d lḥif, ṣafi, kemmlent ṣebrent, ɛacent, sakrifyint toujours, nutenti sakrifyin. Bon, même argaz isakrifyi, mais sacrifice tmeṭṭut, par exemple, tameṭṭut, argaz-nni obligé ad iruḥ ad ixdem, xilla l'immigration i yellan ar Fransa, ad tt-yeǧǧ, ad tt-iẓer une fois par, wagi c'est un sacrifice. Ad tiliḍ, ad tleɛbeḍ le rôle n urgaz akked tmeṭṭut en même temps, c'est un sacrifice. En plus, ad tɛiceḍ dans une société, neɣ i tmetti n wayed kulci ad t-ɛebbin i tmeṭṭut, nnif, le truc-nni sexdamen, nnif-nni akked lḥerma, toujours d tameṭṭut-nni ad t-iɛebbin. Après, terna-d la phase, ma nwala la phase après les années 70. Bon, c'est mon raisonnement, amek ttwaliɣ nekk, les années 70, les années 80, acuɣer tameṭṭut, quand même, ma twalaḍ dans les grandes villes, tameṭṭut elle avait ciṭuḥ la liberté par rapport à tyemmatin iɛacen la colonisation française. Tella-d, tesɛa ciṭuḥ par rapport à, ciṭuḥ la liberté par rapport au moins di llebsa, ad ters akken i s-yehwa, n'est pas, ur s-qqaren ara tihin. Bon, ur d-heddreɣ ara ɣef la majorité, llant les grandes villes, tid yesɛan quand même les droits par rapport ar tid nniḍen. Après, terna-d les années 90, le terrorisme, neẓra akk acḥal n tlawin yemmuten le terrorisme, neẓra akk acu yexdem uxeṣṣar, yexdem le terrorisme. Dɣa ur ntettu ara am Nabila Ǧeḥnin, am Katia Bengana, la liste très longue, xilla tlawin i yemmuten msakit. Nettwali belli, bon, même irgazen mmuten, mais toujours, mebla ma nettu tilawin yettuvyulin, tilawin umi kksen nnif-nsent, dagi, il faut le dire, il faut pas voir le tabou-nni, ad d-tɛeddiḍ akk ɣef kullec wagi, ma txedmeḍ ad tessuṭiḍ, xaṭer ay d akk problème-nneɣ i d-yellan, mu tettwaniḍ ara, toujours les générations tittawint. Qqaren-ak win yeẓran i d-dénoncer ara, c'est un criminel. Win yeẓran ara, c'est un ignorant, yettban. Win yeẓran ara, yesɛa ara acu ad d-yini, c'est un ignorant. Mais tin yeẓran, ad tsusem, ad ternu, ad tsusmeḍ, ad teqqareḍ kan, tḥezzbeḍ, ḥezzeb, ḥezzeb. Nekkini, bon, c'est mon avis, nekkini, je suis, cette méthode, ccɣel, elle encourage l'archaïsme de la société-nneɣ. Après, nerna-d la génération après la décennie noire, ccɣel, c'est une génération, tilawin, ccɣel ad tɛiciḍ entre la culture occidentale, akked les valeurs-nni, la société-nni, akked l'éducation. Je marque un point ɣef l'école algérienne. Un système éducatif i d-yettformin des générations vraiment ur sɛuyent ara même l'esprit critique, l'esprit critique-nni ulac-it. Ccɣel i k-id-formin dans une école, wayed ad tesɛuḍ l'accès la culture, à une culture mačči inek. Bon, ur d-qqareɣ acu la culture c'est clair, acu la culture nniḍen, mais le point le plus dangereux, ccɣel ad tesɛuḍ, ur tesɛiḍ ara un esprit critique. Par exemple, ad txedmeḍ la différence gar ṣṣeḥ akked lekdeb. C'est un système éducatif, ɣriɣ-t nekkini, c'est un système éducatif vraiment yessufuɣ-d, ad k-id-yessufeɣ à la fin, ma ur tedrewceḍ ara, c'est correct. D'ailleurs, la plupart, nekkini, par exemple, j'ai choisi le domaine technique. J'aime, ḥemmleɣ mliḥ, mliḥ la philosophie, ḥemmleɣ mliḥ l'histoire, mais j'étais obligée de choisir lḥaǧa technique, axaṭer lukan ad tkecmeḍ mliḥ lecɣal-nni, c'est comme ils forment des gens, des générations, tzemreḍ ad tedrewceḍ. Bon, j'exagère pas, xaṭer c'est un système ɣriɣ. C'est un système, mačči, d'après mon expérience. C'est pas, mačči d quelqu'un i d-yinin. Bon, après, la génération-agi-ni, c'est comme, ccɣel mazal-aneɣ, mazal tilawin, irgazen, bon, la société en général, ccɣel ad k-tɛebbi kullec. Ma s-tiniḍ un jeune akka tura de 20 ans, neɣ 30 ans, neɣ 36 ans, s-tiniḍ acu d taqbaylit, ɣur-i, taqbaylit pour lui, d la robe kabyle, pour lui, ad tiliḍ am setti-k, ad tiliḍ am jeddi-k, neɣ ad tiliḍ, non. Taqbaylit, elle a le droit ad tɛic am nettat am tlawin nniḍen, ad tesɛu les droits-ines am nettat am urgaz. Ad tettwaḥseb d l'être humain, ad tɛic am nettat am tmeṭṭut nniḍen, ad tɛic mbiɣ ma twala la féminité-nni-ines comme un complexe, neɣ le physique-ines comme d lḥaǧa i tt-yettjinin akken ad tavansi. Nekkini, en tant que femme i iɛacen cette période, sincèrement, ur bɣiɣ ara, ur ttmenniɣ ara ad ɛiceɣ amek tɛac yemma yerwan lḥif, neɣ amek tɛac setti yerwan lḥif. Non, bɣiɣ ad ɛiceɣ am tlawin yellan akk le monde entier, am tlawin normal, am tmeṭṭut, am lɛebd, am nekk, am urgaz. D ayagi kan i sɛiɣ. Tanemmirt, Nadia.